My people, una do, una do. Una wey don dey come my channel before, welcome back. If today na the first time wey you dey reach my channel, say na today be the first time wey you dey take your two korokoro eye see me, na im be this. Welcome to my channel. My name na Summer. Before I continue today video, make I remind una. You see that red button there wey dem write subscribe? Click that button, make you subscribe. After that, make you click the bell sign so that anytime I upload new video, you go hear the kpan notification say I don upload new video. Ehen, na so, una do well. My people, today video, before I go talk anything, make I let una first watch this video. I go come back come talk wetin I wan talk. Hey! See! Bosa! Na me be Bosa! Na me be Bosa! Bosa! Hey! 30 years in Europe! 30 years, you, 30 years in Europe! 30 years na! You don't know me! You don't know me! I'm a drug pusher for 30 years! Joy! Someone come here, come here now. Hey! 30 years! I'm not a drug pusher! I'm a drug pusher! I make money! This girl's not my money! This girl's not my money! I don't need, leave me! Please, come on, my money! You don't know me! Okay, boss. You don't know me! You don't fucking know me! 30 years in Europe, I am a drug pusher! I'm not a drug, I'm not a, me! Hey! Bosa, calm down. Hey! Bosa, calm down. Hey! Bosa, calm down. Ah! Na me be your bosa. Na me be your bosa. Come out of me. Ah, ah, Bosa, well, calm down now. Na me be your bosa. Oloko of Europe. Oloko of Europe. This man mess with me. I'm a gangster. Do you know me? Bosa, don't know me. If you want to kill me, kill me. Don't know me. Don't know me. Let my boy tell me. Go to Austria, ask of Oloko one. Go to Italy, ask of Oloko one. It's me. Bosa. I'm a gangster. This fucking nigga. Come on, man. Bosa, wait, relax. Okay, okay. Okay, okay, okay. How will you go back? You don't know me. Bosa, relax. You don't know me. Na money matter we dey talk, so you go relax. Calm down. I'm not a drug pusher. I'm a drug pusher. This nigga messing up my life. 30 years in Europe. Bosa, relax. I'm a madman. I'm a madman. I'm a madman. Ah! What the hell are you talking about? Me? 30 years in Europe. You don't know me. Bosa, relax. Go to Germany. Bosa, relax. Ask of Oloko one. Una see that video wey I just watch so. Na one of my friends share am for Facebook. Now I click the link, make I read the whole news. Make I read the whole thing. Now I come read am. Wetin dem talk na say this bobo wey dey shout, wey dey jump up and down. This bobo be dey abroad. For 13 years e dey abroad. E dey send money to family make dem help am build for Nigeria. Shey una dey hear o? E dey send money make dem help am, make dem help am build for Nigeria. No be after 13 years e come come back, e come see say house dem no build. E money sef dem don chop am. Shey una dey see this kind thing? Una dey see this kind thing? 13 years for abroad. Shey una dey see? You know say for that video dey shout say, "I am a drug dealer." No be wetin me I hear o. Me I dey hear, "I am not a drug dealer. I am a truck pusher." Na so me I no know. Na so e dey sound for my ear. Abi wetin una hear? E be like say dem say, "I am not a drug dealer. I am a truck pusher." My people, my friend wey share am for Facebook say, the title wey e put na something like say the bobo go mad. E go mad because e come back, dem no build for am. But me, I no sure say na that kind madness say e don dey craze. No, e be like say e just, you know when you don vex, wey the vex pepper body, you know when you don vex, you say the vex don reach inside your bone marrow. Na so that one be. See as the guy just wan, oh, that's the frustrate person. That's the, no be only him o, no be only him. That thing dey very common. E dey very common. Till today, I know many people wey be say dem don dey send money for one project or the other for back home. Dem go come back, nothing. I know another lady that time. I go Nigeria. I go Nigeria. E don still tey that time I go Nigeria for Benin. Na him this, the shop wey I enter, I don forget wetin I even go do for the shop. The next thing, somebody come dey call am, come dey call the man wey I dey buy something from. Now, hey, now I remember. Me and my brother go this shop, we go take picture. Na studio. We go this studio, me and my brother go take picture. I remember. We go take picture. So na the camera, the man wey get the studio, the cameraman, he just dey talk for phone, e too tey. So later when he come finish, because make we no vex, say na one woman o. He say the shop wey dey next to am, say the woman wey get the shop dey live for abroad. Na him sister dey manage the shop. Wetin dem dey sell? Wedding dress. The sister go dey sell wedding dress, make the one wey dey Benin dey help am dey sell. No be him come find out say, he say that one wey dey come from abroad no know say the shop don empty, nothing dey there. Him sister don sell everything finish. But as he dey sell everything, he no dey keep money for him sister. Now him sister go dey ring for phone, go dey shout, dey say, and because the sister dey like to ring am because e know say e be next door neighbor, e go dey ask her question about the shop. I feel bad for the woman because I know wetin e be to dey abroad. You know say some people wey dey abroad, they never even get paper to take enter Nigeria. So they will just dey say, at least o, no matter wetin happen, I get this house wey dem dey build for me. No matter wetin happen, I get this shop wey dem dey manage for me. No matter wetin happen, I get this one thing wey I don dey invest for back home. Shey you understand? To come back, come see say nothing. Some people wey don dey face deportation sef, they go go dey find fake paper, go dey work, or they go dey do some kind job wey be say they no need paper to take do the job. They do some kind backyard job to dey make small small money. Say, ah, if they no give me paper, or say they send me back, at least when I go Naija, that I don already get something wey I go fall back on. And so we imagine people come, person come come back, you no go see him sweat. All the money wey you don dey save, you know say sometimes when person don get investment for somewhere, e dey make person mind still dey strong. Say, ah, no matter wetin happen, you know, still dey strong. Say, ah, no matter wetin happen, at least that house for Nigeria, I still get something. Shey you understand? Ah, at least that farm wey dem dey help me, plantation wey dem dey help me do. Maybe na, you know, some people don go, some people put money for maybe like all this plantain plantation and all, you know, different different things. Wey people dey say, I send money back home, make dem take dey start something for them. To come see say nothing. Ah, na wickedness, na wickedness. Another thing wey I wan talk, na tell una wetin happen to me. After I come abroad, the first time wey I come dey work, come dey fit save money, the first time wey I save up to 10,000 euro, I just dey say, you know, my mind na say, ah, wetin I fit invest this money put so that I go fit still achieve something with this my money. You know, I just dey think many many things wey person go just say, ah, make I put this money wey go yield me something, wey go still bring something come out for me later for future. I just dey think how I go take the, wetin I go take the money. This thing don still tey small that time. 10,000 na still, you know, money wey still fit do something. So I come dey ask all this question. One guy wey we go university together for this Europe. Now the guy come call me, say, make I tell you true. He say, this money wey you dey talk, no send am to anybody, make dem do anything for. Because that time I dey think to send am go Naija, make dem help me do something. Maybe say I still invest the money for one thing or the other. Shey you understand that kind thing? Eh? Now this guy wey we go university together for this Europe, wey we go university together for this Europe, come call me, say, make I tell you true. And that guy dey go Nigeria, dey come, dey go Nigeria, dey come that time. Now he tell me say, look, my sister, make I tell you true, that your money, no send am to anybody o. He say you go regret am. He say you go regret am. Say make I tell you something. He say, you see as Nigeria be, say many many people body dey hot. Say many people dey condition wey be say dem need money. You come go send dem that kind money, make dem do something for you. Say na lie. Say dem must spend am. Dem must spend am. He say make I tell you. He say make I tell you true. Once that your money just land Nigeria, as you just send that money reach their hand, he say dem go first go church, go do testimony. He say you never see anything. Say dem go first go church, go do testimony. Say, ah, say as God don bless them. They'll come sort themselves out. You know, the thing na, it just be like you carry goat go give lion wey dey hungry. Think that kind thing. You understand? Many people wey be say dem dey hungry, lion wey dey hungry, you come carry goat give am, say, keep this goat for me. How you go take keep am for you? You go chop am. You go chop the goat. Na be the thing. Many people for Nigeria, their situation tough too. Dem tough. Many people for Nigeria dey tight corner. You wey come dey abroad, come dey send money to them. For their mind, your own don better, you dey abroad. That your money wey you dey send them, say make dem help you do one thing. For them, na big testimony. Say, ah, God don open door for their own. Say their own don better. Say God don open door for them. Na so. Even though dem no plan to touch your money before, temptation must catch them. E must catch them. You know wetin e be? It's just like I talk about lion wey be say you give am goat. Lion wey dey hungry, wey don dey starve for long time. You come carry goat give am, say, keep this goat for me, I dey come. How you wan take keep am for you when the lion dey hungry? Na so e be. I know people, many people get their own story. Many people get their own story to tell. One of my friend now, wey be say na this same part of Europe she dey. Her own say na her own father, papa wey born am, na him chop her money. When you say, when you find out say how much her papa take chop her money, say wetin she wan talk, wetin you wan tell your own, say wetin you wan tell your own father wey chop your, wetin you wan talk? She say the only thing, I say, e still thank God say at least the house dey there. But her own, as they take do am, I say, let's say she wan do like foundation, maybe the foundation go cost, I no know, let's say the foundation go cost like 5 million. Dem go tell am say na 10 million. She no know, na she go send. She no know say na times two. Or if she say 5 million, dem go come say, ah, as we start am, we come see say the money no reach. Dem go come say, no, only the money no reach. Dem go do only 1 million work or 2 million work. Dem go say the money no reach. She go send more, send more. Say dem dupe am. Say dem dupe am. Say finally, we still thank God say when you go, at least, oh, she dey tell me, she say she even thank God say at least when I go Nigeria, I see house. Only say dem chop my money. She say dem chop her money. Say e just bear am like that. You understand? E bear am like that. People get story. No be the first time wey we don hear this kind thing, say person wey dey Nigeria say e dey send, person wey dey abroad dey send something. People for Nigeria no do the thing for ground. No be the first time. E dey happen well well. Person wey no get paper to go Nigeria, I no fit advise o make you dey send money. for person wey you no trust, make you dey send money o. E good wey be say you dey fit go Nigeria dey come back. The way some people dey do am, I get friends wey dey build for Nigeria. Wetin dey do na say they go save, save, save. When they save, na people wey still get paper to wey fit travel. Na because e really tough if you no get paper to fit visit Nigeria. You know say some people dey abroad, they never get paper to travel at all, at all. Na that one, na their own na worse pass. You understand? Eh? Because person wey get paper, some people dey go Nigeria go open account. From abroad, they go dey put money inside the account. When their money don reach as they want, go Nigeria, buy the land, you know, buy the land, fence am, do all the document. They fit stay like 2 months, do all that one, they go go back. When they don save, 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 oh, they go save, save, they don save for like 1 year or two. As their hand reach again, they go go lay foundation, do one thing, they go go back. They go go back, oh, go, come back again, do their decking by themselves. I know people wey be say they no dey go, they no dey send anybody. Na by themselves they go go down Nigeria, go build, go dey build for themselves. Na that one they go still fit stay sure. Na so I know. I know people wey don go be say they even give trusted pastor their money. Say, ah, pastor, you be pastor of my church, oh, I trust you, oh, help me dey build house. Some people dey leave their family members. Leave their family members, say, ah, I no go send my family member because they go chop my money. They go go give their pastor, say, help me dey build. They go come back to Nigeria. Pastor no build any house. I don hear that. Many dey happen. One woman wey write me email that time, she carry her money give her pastor for UK. Make her pastor hold for am. You no go believe say that her money. You say the pastor don chop all her money. And no be small money o, like thousands. How much sef? I don forget how much e talk. Whether na 20, no be 50, abi how much? No be 50,000 pounds, something like that. I no even remember how the story be. Why e no put am for account o, or what? I no know. But she no put for account. She go give pastor make e keep for am. Till today, say no see her money. So sometimes even the most trustworthy person, person be say na nice person, dey honest. Money dey shark people. People fit do anything for money. Even the nicest people. No be everybody o, but money dey tempt people. E dey tempt people. So I watch that guy video, and I feel for the guy, I feel for the guy because he say 13 years for abroad. You know that guy, 13 years for abroad, no be moi moi na. No be moi moi. I feel bad for am. I feel bad. You know, and I sure say no be small money he send. I sure say no be small money. I really feel for the boy. I really feel for am. Who person go come trust for this our world again? I don't know. I see that video, I say make I come share am with una. The thing, e dey no good. Wetin they do this bobo, e no good at all. No, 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 say some people for abroad na toilet dem dey wash. Toilet. Some people for abroad, even the ones wey dey do care work, if they tell you the kind wahala wey they dey go through, with the kind work wey they dey do to make their money, if carers tell you the sweat, even nurses job sef no still easy, because sometimes sef the carer job sef nurses dey do am. You know say carer na there to assist us, assist us for our own job. Some of the things wey they do, we dey do am, e no easy. You know to go work, stay for 12 hours. If na even night shift, you go dey awake for 12 hours overnight wey everybody dey sleep. You only you go dey awake 12 hours, 13 hours, 11 hours to make money. You go come sell to Nigeria, they come dey tell you story. Eh? What about the ones wey be say they dey go deliver advert? Some Nigerians, they go deliver advert for people domot. They dey throw all this pamphlet, abi leaflet, wetin they dey call am, pamphlet, from door to door. And na small small money, they don dey pay them good money o. Small small money wey no reach anything. They go gather am, gather am, gather am, gather am, come sell to Nigeria, say, ah, help me build o. They go come back, they no see their money wey dem send, where the money dey. The thing no easy na. E dey very painful. E dey very painful. Many people tell you, some Nigerian women wey dey for city center. Wey for Nigeria wey dey do hair for city center for this country, that wey be say you go come for inside cold, they stand outside, say, they would ask you, ah, aunty, you wan do your hair? I dey do hair. They go dey stand for street, dey find customer. They get shop where they dey do the hair, but they dey stand for street to find customer as people dey waka pass. If they see you, come carry you go the place where they dey do hair. You inside cold, no matter how the cold reach, they will come make all the money, make hair finish, send to Nigeria, say, no, na help me build house. They will come come house, they no go see. Ah, e go reach to scatter person brain na. That kind thing reach to scatter person brain. Abeg, my people, ah, you know, the thing, e dey painful. As I watch am, I really feel for, but as I watch am, I really feel for the guy. I really feel for am. I don't know as una see this guy. Abeg, una wey dey watch, make una even advise. Anybody wey dey abroad, wey dey plan say e wan go build house, wetin be the advice wey una go get for people? You know, since we know say this kind thing dey happen, where they dey chop people money, chop people money, wetin be advice wey una fit give people wey be say dem dey abroad o, but they wan build for Nigeria? Wetin be the advice? Una wey be say una don succeed to build for Nigeria, make una tell other people how una take do una own when e work out, how una take do una own wey be say, how una take do una own wey take una take, how e work out. Wetin be the best advice for anybody wey dey abroad wey wan build for Nigeria? Whether na the ones wey get paper to fit travel o, and the one wey no get paper to fit travel, make una give advice, abeg. Na I dey talk, and all this kind thing social media dey for. Make we dey take dey teach each other, dey learn from each other, so that another person no go go experience this kind thing wey this bobo experience so. Eh? The thing no good at all. E no good. And as I talk am, e reach to scatter person brain. Eh? E no good at all. Abeg, una put mouth, my people. I go leave today video for there. Una do well say una come watch my video. Until next time, my people. Una bye bye you. Una bye bye.